Indraprasta. Inggih, né mangkin lanturang titiang nyuritayang kawéntenan irika ring Puri Indraprasta. Ibu Déwi Kunti. Critayang titiang né mangkin kawéntenan Ida Déwi Kunti irika ring Puri Indraprasta. Mabebaos sareng putra. Olih karena kadi asapunika, Ida Déwi Kunti mabebaosan punika sareng okan-okan Idané Sang Pandawa. Ibu mireng atmanané. Uduh cening, cening pianak ibuné ajak makejang. Sang Pandawa bekasné déwa. Nite ibu mireng ada kocap atma sané nangis cening. Atman Ibu Déwi Madri. Maning atmané sané nangis punika cening. Tusing jadel. Wantah ibuné déwané. Déwi, Ibu Déwi Madri. Miwah atman Aji Pandu. Taler atman Ajiné déwané. Yayah Pandu. Taler kesedihan irika ring nerakané cening. Kal bakring kawan raka. Duaning atman ibu kalawan Ajiné déwané. Kocap kalebek irika ring kawah sambraka mukané cening. Deres rika mangkin cening. Nah, ané jani. Ada pangedih ibuné arep tekéning I Déwa ajak makejang. Alih, alih nyan. Atman biang lawan ajin I Déwané mrikané. Tendak tuntun Atman Aji. prasida I Déwa Menak nuntun atman piang kalawan Ajin I Déwa né.